Дала раьза хилва, Дала ший дог Дала дукха доахаргда. Дала раьза хилва, Дала дукха доахаргда. Дукха, Дала раьза хилва, Дала дукха доахаргда. Доехали нормально? Нормально, всё хорошо, да. Алхьамдулиллахь. Тайсим, хьо вай Тайсим? Тайсим, етта зӀамсаг ма хетар, хьо воккха саг хиннав сона аьнна. Да, вай Тайсим. Да, сий долда шун. Алхьамдулиллахь, всё хорошо, всё нормально. Всё. Даьла къахетам боккха ба, алхьамдулиллахь. Къахетам зама деррига, всё отлично прошло. Шо мо новкъостий ара хилча хала дац чу вала. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, шо фу хьал да? А, Али, ва салам, да. Ассаламу алейкум. Алей, чам болаш дулхе, чам болаш хьавле, хьавлечунга баркал йоагӀар да аз, да аз. ЧӀоагӀа массане баркал яхаш, чӀоагӀа чам болаш. Да, са долда дисачо беркат хилда. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь. АллахӀ къахетам боккха ба. Фу да аз? Баркал да аз. Укх чу яьккхача, цу чу йолча хой. Цу кехат ма кхаьчача, те, кто мне писал, поддерживал меня, все, кто приходил, передачу делал. Все всё делали для того, чтобы облегчить мою жизнь. И мне было легко. Было легко. Все молитвы, дуа, которые делали во всех местах, они все до Аллаха дошли. Аллах своей милостью меня окружил. Всем я благодарен. Всем, всем. Всем благодарен. АллахӀ Ӏалаш долда шо, Дала могаш-маьрша долда шо. Дала вонах хилда шо. А, молодец. Ассаламу алейкум. Дала де дика. Алхьамдулиллахь, алхьамдулиллахь, гӀулакх дика да, новкъостий ба, берригаш гаргара нах ба хьабаьхка. Ай, берригаш вежарий укхаза ба, Даьла раьза хилва молда, Дала сий долда шун. Дала хов сона, хов, хӀама дергдац молда, хӀама дергдац, тоъаргда оаш молда. Дала дунен, ахартен бекхам болба шоана, оаш деча гӀулакха массадолчун а. Яхь йолаш, кӀантий долаш дӀахайтад оаш массанахьа а. Баркал шоана, Даьла.